हंसी पर मैं मर ही ना जाऊं, तेरी ही बातों में खो। So hello bairok, jotono lamsogo tinini ani vlog o. So ang khe tabuk eko like phungni 9:30 rok tamo tongkhana, ang khe twi tai tukui akui ri rok chumui tabuk khe mwkhango cream phulwi tongo. Tini hwnkha khe ang baisong yang phaisinai Bisramganj o berainani thangna nai tongo, aboni bagwi pai tongo ta. Hwnkhe ba abo swkang kunu video rok khaimaya, hwnkhe ba tuku bai akung bai voice record phano khairisina hinwi video khaima ta. Mwkhang cream rok phulwi tongphuru hwnkhe so mwkhangni cream simi phulnai tei kunu phulya hwnkhe ekdom normal lipstick phulnai hwnkhe norok phunuk tongo. Actually lipstick no kagwi thangkha, hwnkhe lipstick kagwi thangwi ang bisingni sakani kagwi biyang jang thangkha tos maliya, hwnkhe box wng the deba lipstick, hwnkhe normal lipstick o kaisa no, aboni bagwi ang meskathi bai ekhregwi phulwi tongo ta, tei oino khe phulya ta belai sak sala sala kwchak hwnkha khe belai tamsani hai tongkha ba hai hinwi no meskathi bai ekhregwi phulwi tongo ta tei tamo khaijakna hwno tei kwchwk kwrwi ma ba. Hinkhe so norok nai tongdi tinini ani video no puila simi paithak jora phulbaikha, ready wngbaikha tabuk sago pons kisa phulwinai khwnai kal khaikhe paikha ori bai thangsinai ta. Hainse bike bai phaitai mama tonwi phainai tei ano. Mane mama tonwi nai tong hwnkhe hainse bike bai thanani bisi bo chaliya ma hai Bisramganj bai chini para ba hwnkhe ba aboni pai tong ta. Khana simi khalkang paikha norok bai malaiyano. So tabuk khe ang khwnai khalwi tong ta mwkhang rogo bwsak rogo cream rok phulbaikha hwnkhe ba khwnai khalwi tongo hwnkhe. Khwnai khalbaino haino khaju bwkhanai bo barasa ba khaju chikon te khe khaina. Hwnkhe kok khwnai khai tongo ang ekdom chikon sa khwnai kekengwi thangtwi ako bwkhanai bo tubu kom tei tubu bara hwnkhe bo kom wngwi tong ta ekdom chikon tiya hwnkhe. Eko norokno phunugwi kha ta nukha chikon tiya se. So ang ready wngpaikha already tabuk thangna simi baki. Hwnkhe watch kanna nai tongo. Watch kanbaikha hinkhe mama phaikha hinkhe thangsinai pura paikha ta ready wngsukha. Kunu kok rok se thik khe manya hwnma hai, tamo kok no sai voice record khainai je manmani je tongmani abono sai tongo. Gori rok kan paikha tabuk hwnkhe ri thik khai tong ta ongkhorna bagwi hwnkhe mwkhang haino kisa tamo wngya kha ta tei kunuya tola khe haino normal suit kankha palazzo saka hwnkhe kurti ta full look phunukma le ta norokno. Hwnkhe eko ready wngpaikha mwkhang kotorma khe. So omo khe ani bosto potro rok twlangna bagwi ready khaibaijak. Hwnkhe ang tusa ongkhorkha, hwnkhe ongkhorwi bike rok kajak ta mam chalogwi tongo. Hwnkhe yang mo khe chini yang bolong to, chini yang bolong mane mo shortcut lama hwnkhe bolong twi wngwi do, hwnkhe tei plus hachal lama hwnkha hwnkhe main road twi wngwi ta yang Bisramganj. O bai soro sokpaikha, tabuk sokpai drop. Ha? Kisa lenglai jagana ta norok bai loma rayano. Ang phaisong swkang khe mami phaijak do berainani baisong rono. Baino logi rwtwi ta hwnkhe so tini khe mami borok wngkha thangsinai abo khe mama o khe mamani bwsla omo khe mami borok tinjona naidi bwswk se family kaisa mwchang tongkha hwnkhe borok no songkhorkha hwnkhe bo tini nogo thangkha bo tini ang phaikha ta baini oro. Borokno naharwi rohoi akui tabuk khe chwng borai mwkhwi chalai tongbai bai kwnwi khe. Yang bo ang khe borai kwthwng se hinwi uansuk tongo do, borai turi hinwi ma se borai kumun karwi rwphaijago. Hwnkhe ba moso kwthang bo yoksi woksi khe chana warwi chana hinwi moso kwthang bo nahar kwtwk. Tubu use yogya moso tamo kora da hinai tamo ba hinai tusu yogya naila. Satung. Mwkhang kasui. Mwkhang kasui. Mwkhang nung masa bayang. Bono sukha. Chwng tabuk bai bai kwnwi nok nongkhorkha dogano thangna bagwi. Rang najak 150 taka. Kisa hati rok haino khainai ta hwnkhe nangma jinis rok hwnkhe ice cream chana muchung tongo. Ice cream chathar gwnang dogan thangwi. Tabuk emne tinta tam tongo. Diboro chana hwnmani diboro sima thangliya hwnkhe ma tabuk thangwi chanai satung tongkha bwla. Bwkha chana muchung sarik phano kunui ya. Bai khe bwskang himwi tongo. Train lama. Sarigo train thang hwnkhe nainai do. Satung tunglang hala. Train lama. Bai him tongo ayang go, ayang digi dogan. Satung tongkho tungwi tongkha. ছুটি পাইছে, অনেক কিছু ভালো হয়েছে। ভালো হয়েছে না এটা? Chwng dogano sokpaisi chajakma rokno, chwng khe tabuk khe ice cream chana bagwi ice cream nana nai tongo. Chana muchungmani tabuk se masa sinai ma bukhugo kwlaitwi kwlaitwi khe. Hinkhe eko chwng ice cream rok nainai, abo khe chajak manwi nawi songkha. Eko naising maliya chana muchungmani lama himtwi chathar tongkha hinkhe saichung chakrak ba. Chathar twi mane lama himtwi chathar tong ta. Chathar twi lama him tong hinwi sanani. Hinkhe nogo sokpaikha, nogo sokpaikha hinkhe eko nogo tikhlai phunukna nai tongo. Chwng tam tam paithakha ang kintu bai kunu amtwi nangma jinis chajak mane amtwi nokni manwi nana nahano uansuk tong do. Chajak manwi se brum saka bai twi o hinkhe 20 taka ni phirogo ta 150 taka twlangmani. Chips abo kaluk ni hinwi hinkhe abo khe Colgate, chowmein, Maggi, Maaza amswk chwng twi o. Hwnkhe chwng bwlwi paikha tabuk khe kwchalaini ta. Thoklangmani. Eko tabuk horo hwnkha hinkhe chowmein songna bagwi ready khai tongo. Already ni chowmein khe rwgwi tikhlai se moso rok bol paikha ta boni sakni mosla packet mamani abono rwui ta hinkhe yang khe piyaj bai eko tamnai mos kwthang baji khai tong ta hinkhe amtwi ni sati ta eko tamnai toktwi tokha hinkhe teisa thok amung amtwi ni toktwi paitwi jebla haino khaila khaila chana hinwi toktwi tiliya hinkhe yang hinkhe khiklai khuklui koloi tongkha. Tei srapsa pore hinkhe chwng tikhlai chalai sinai ta bai bai kwnwi. Narang kasinai ka ang sagana. Samlem wngkha hai ma tong, chalaiya. Swbai chang kaba. Guys, tini ni vlog amswngani taichorokno kunu phunukjaknai kwrwi emne hor wngkha, thuna jora wngkha, chabaikha nwngbaikha hwnkhe tabuk thusinai haino kwchangni rwjai chumui najak rokma rokma se vlog end khaina hinwi muitu manwi nai. Tang khai tong ta hwnkha hwnkhe so norok bai ang next video malainano, malaino tini bagwi amswngano ta ta bye bye and jotono no hor kaham, kaham khe jotono thubaidi.